Alhamdulillah. Ali ye micro siyandi le de. Jamaa musilimoolu. Jamaa musilimoolu. Ali naa kuuta, ali naata, ali naa dulaa to. Bari ali la ali la naa kuwo loŋo ye n kumpa le. Ali maaɲaa maŋ n naaɲaa yitandi. Moo si paasoo joo, i ye a wuli miŋ kamma, i ye wo loŋ. I ye a soto dulaa loŋ. I ye a diilaa loŋ. I ye futa jee, i ye neemaa neene a samboo la. Biriŋ n siita jaŋ Aliide fo saayiŋ, hani bii moo maŋ i dee noo foloo. Ali la ɲiŋ jeefeeri talaarilaalu, ali i sindi konkote moolu la. Moo buka naa Alhaji Abdullahi Yayima too tu. Miŋ doo te moolu la, ali ye ɲiŋ miŋ bula n na kafoo kono, a daa ti jee. Biriŋ ali ye a daa bula jee, kafoo maŋ a ɲaa soto noo, a maŋ a faŋ soto noo. Ali ye a moyi. A daa bee ka bo teŋ maafaŋo la. جماعة المسلمين، السلام عليكم. الحمد لله. Musilimoolu, kuu doolu be keriŋ, hani Ala le ye wo ke i ye, i maŋ maabee jee, i si taa fo i faŋ maŋ ɲina a la. Wallahi, ɲiŋ ɲoŋ kafoo niŋ moo miŋ siiboota, i ye wo le je, i ye i buloo laa, Ala moolu duwaata i ye. I ko amiina, janniŋ i be faa la, i ye kayira wo kayira soto, i si a fo n nene siiboota ɲiŋ na le. Tooɲaa fo faniyaa? Siiboo doo niŋ i ye a ke janniŋ i be faa la, i te ɲina la a la. I te naa kuu soto la miŋ warata, i maŋ a miira i la wo siiboo la ye a dii i la. Saayiŋ niŋ i maŋ naa tara siiboo la, a keta i ɲaa la duŋ? N be senelaa ɲimmaalu kontoŋ na. Ka a laa Cheikh Mouhamadoul Amine Fati la bankee ɲimmaa kaŋ. Kaatu a buka bankee, bari niŋ bankeelaa ye bankee dii miŋ na, hani i si wuuri i bankeeta le. A ye halifoo la bankee futandi bee ma. Cheikh Abdallah, ɲaalu korita i je la le, tuloolu korita i moyi la le. Bari miŋ ye i moyi, wo ye moolu sii le, moolu ye i moyi sondomoo le la. Miŋ ka kafu i ye ɲoo ma. I be a loŋ na niŋ miŋ be kuu ke la, a ke Ala ye. Diinoo be jikiriŋ minnu la, mooyaa be laariŋ minnu la, moolu minnu ye a loŋ niŋ i ye a je i ka a fo alhamdulillah, miŋ maŋ futa jaŋ, wo ye moo kiinaŋ ne miŋ ɲoŋo te a bulu. Bee be to. Alhaji Bakar Suwane, ite, Ala maŋ niŋ i talaa kuu la. I wato, i koto wo la ke la kuwolu fo, bari niŋ Ala kiitita a la, bii janniŋ n be talaa la, kuu be loŋ na jee. N be diina alifaalu jiyaa la i faŋo la suwo kono, i lafi kuwo miŋ be i bulu, i ye a loŋ wo le be kantariŋ jaŋ. Niŋ i lafita Ala la, i be lafi la janna le. Miŋ ye Ala kanu, i be jaŋ kanu la le. Kuu bi jaŋ ne, a faŋo ye a faŋ yitandi le. Taaliboolu, kanunteelu, Cheikh Abdallahi ye ali jiiyaa. Bari ali ye a loŋ ne ko, buŋ kalisariŋo le be a bulu, a ye ali jiiyaa miŋ to. Aduŋ moo wo moo biriŋ a doo miŋ mu i sooloo ti, a ye wo le dii i la. Bari ali bee ye a sooloo mu miŋ ti, ali ye wo loŋ ne, ali sooloo mu Alaaji faŋo le ti. Kaatu a ka moolu jiiyaa daamiŋ, wo ɲoŋ jiiyaa dulaa te moolu bulu, wo le mu a fundoo ti. Ali ye n batandi, kumoo soofuta n na waatoo miŋ na, n soofuta kumoo la, kumoo maŋ soola n na. N fanaŋ maŋ soola a la, kaatu n te a soto noo la. Ali bee be hawujariŋ miŋ kamma, ali ye wo loŋ, ali naata kumoo dii n na. Ali maŋ lafi n na, ali maŋ lafi kumoo la, kumoo fanaŋ maŋ lafi n na. Bari joŋyaa mu teŋ ne ti. Mennu maŋ teji jaŋ biriŋ soomandaa, n na baluwo kono ka bataa ko bii a ɲoŋ maŋ siyaa. Soomandaa ŋa conférence ke Marsassoum, forcé le mu. N baabaa la ziyaaroo Marsassoum, n tarata jee fo 3 heures. N borita wo le to ka taa Ziguinchor a ɲoŋ conférence to. Mandinka duu le mu, i ka a loofili le, i ye i bandi, i ye naa luŋo fo i ye, i buka i ɲininka i la luŋ na. Aduŋ i ka a fo i ye a te fo noo la i ko. Ŋa saafoo sali naŋ Ziguinchor le. Bari ŋa n taa le fo, diyaamoo le siita n ma. Bari moo wo moo, niŋ i foota weloo la, i foota mobuleetoo la, i foota wotoo la, i be ŋunuma la le ka naa jaŋ, kaatu niŋ i naata jaŋ, i be miŋ soto la, i faŋo le ye a loŋ. Hakkilimaa buka toora moo ye, moo bee ka toora a faŋo le ye. Cheikhana, n bi naa to siloo kaŋ miŋ bulata n na. N ko daafeŋolu ɲanta i hakkiloo tu la i to. Moolu silata kuu saba le la, wo kuu saboo fuloo malata i la, kiliŋo silata i la, a borita i ma. Baluulaa wo baluulaa, kuu saba be silariŋ wo le la. Fuloo malata i la, kiliŋo borita i ma. Moolu ɲanta i loŋ na le. N na la koridaa loŋo niŋ bii teema. Tiloo te keeriŋ moo 300, moo 400 buka i laa miŋ kono ka fanikeyaa a kono. Sanji 31, moo kiliŋ, moo kiliŋ, moo kiliŋ. Gelaayiri ye wo le teeyaa. Sanji 31, moo niyo maŋ bo i la koridaa kono. Gelaayiri malata i la le. N be a fo la Madina le ko. Ali tooɲaa fo faniyaa. Moo buka faa a la suwo kono. A be a la ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋ la moolu ye, a buka naa Cheikh Abdoulaye yaa. Niŋ a be i yeera la, a ka i yeerawandi koridaa doo le kono, niŋ a buloo laata i kaŋ wo to, i ye i samba a ye. A buka duŋ a yaa. N ka a fo Madina le. Ali a fo. Niilamaa bee ka a hakkiloo tu Jalaayiri le to. Jalaayiri ye a hakkiloo tu i la koridaa to le. Sanji 31 n na jee loŋ, aniŋ bii teema furee kiliŋ ne bota n ɲaa la jee. Bari wo fanaŋ koyita n ma, Jalaayiri faŋo maŋ naa, ŋa a miira a la dindiŋo ne ka i naa. N ka a fo Madina le de. N ka a moyi doolu la, i ko n ka wuli a fo la, n ko bari n ka n hakkiloo tu le. Niŋ n be miŋ fo la, n ka wo korosi le ko. Moo keme nangamoolu be koridaa miŋ kono, sanji taŋ nangamu, moo nene maŋ faa jee. N ka a fo Madina le. Niŋ i be faa la, i ka faa naŋ manii le, i ye i samba naŋ. Niŋ i dunta Alhaji Abdullahi yaa, Jalaayiro ka malu i la le. Kataa le ka i bondi a buloo ye sii i ma. Niŋ i be a la suwo kono, Jalaayiri te i maa. A malata i la, a ye a ɲaa kaasi i la, a ye a ɲaa kaasi i la. Wo le la hani faŋo niŋ i taamata niŋ a meeta a ka n dewuŋ. N buka lafi i ka n mee dulaa to. Fulanjaŋo, M bee silata miŋ na, a maluta i la. Jahannama maluta i la le. Moo wo moo ye a kuluu, jahannama foota a la le. Miŋ maŋ a loŋ, jahannama ka wo le jani. Wallahi, i te Abdullahi loŋ na. Wolu ye wurita, i ko a ye muŋ ne mu? A ko i ye moo wo moo ye n je i bi taa arijana. I ko, hee, moolu ye Muhammadu je, i taata jahannama. A ko i ye ko ali maŋ Muhammadu je. Muhammadu mu miŋ ti, moo buka wo loŋ, i ye foo a la. Ala warata wo ti le, bari Muhammadu warata wo ti le. I ye doo je i ɲaa la, i maŋ wo je. I ko i ye doo loŋ, i maŋ wo loŋ, i ko i ye doo suutee, i maŋ a suutee. Muŋ na Nuhu niŋ a la musoo meeta buŋ kiliŋ ne, niŋ i ye ɲoo suutee, miŋ ye musoo soto, a te a soto la. I niŋ doo meeta ɲoo kaŋ, i maŋ wo loŋ. Cheikh Abdallah. A lombaliyaa mu perti baa le ti. Musu maŋ a loŋ, miŋ diŋolu maŋ musoolu bee, diŋolu bee daŋ. Niŋ i ye a loŋ, i ka moolu daŋ ne. A daa la siilaalu juubee. Niŋ a ye i wuluu, i sonta a wuluwo la, niŋ i ye a suutee, a ye i suutee, i taata daa wo daa, ite le be ke la jee lampoo ti. Taaliboo miŋ ye a suutee, wo ye taaliboolu bee daŋ ne, ali ka n caamu ɲininkaa. Ala karambaa ko n ɲe, i kana ke moo ye taaliboo ti, miŋ mu miŋ ti a te ke noo la a ti. I maŋ wo fo n ɲe? A ko n ɲe moo mu miŋ ti niŋ a te ke noo la a ti, bo a nooma. Bari hani seetaani, niŋ tooɲaa tooɲaa, i bula tooɲaa taa nooma, i ka a fo i ye ne seetaani moo, niŋ a meeta i buka wo fo i ye, i ka a fo i ye ne, i ka a fo i ye ne seetaanoo. Alaaji lombaliyaa mu pertoo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Majilisi tiyolu, Alaaji lombaliyaa mu pertoo le ti. Karandirilaalu, Alaaji lombaliyaa mu pertoo le ti. Wuluulaalu, Alaaji lombaliyaa mu pertoo le ti. Ali a juubee, a ka moolu dadaa ɲaamiŋ, i ka ke miŋ ti, i kana moolu ke miŋ ti. Niŋ i ye Alaaji loŋ, i be i faŋ loŋ na a kono le. I be i keekuwo loŋ na le. N ko jahannama maluta i la le. Niŋ a ye miŋ je i la koridaa kono, a dankeneyaata ɲiŋ na le, a ye wo muta le, a foota wo la le. Niŋ i dunta a la koridaa kono, sanaaroo ko i ye kee batu banta le, a te duŋ na naŋ. Fuwo kee batu banta le, a te duŋ na naŋ. Ala batubaliyaa kee i batu banta le, a te duŋ na naŋ. Keekuu lombaliyaa kee i batu banta le, a te duŋ na naŋ. Miŋ ye duniyaa tiɲaa, wo le mu kuluubaliyaa ti, a ka loo banta le, a buka duŋ i la buŋ kono. Kuluubaliyaa maŋ palaasoo soto i la koridaa kono. Ɲiŋ kumandiŋolu ne te bo fo la. Sabanjaŋo, n ko fuloo maluta i la le, kiliŋo silata i la le. Fuwaariyaa denkemu denkemuta naŋ. Itelu taata a nooma, a maŋ haaɲi, a ye a teeriyaa, a ye a juubee, i naata taa a noo la, a borita i ma, janniŋ laakira a te duŋ na i la suwo kono. Moo fele miŋ haaɲita fuwaariyaa ɲaa, fuwaariyaa niŋ i haaɲita a ɲaa, a ka sila i la le. Moo fele miŋ haaɲita konkoo ɲaa. Moo fele miŋ haaɲita feetoo ɲaa. Ɲiŋ ne ka wuli suuta labaŋo la, a ye daajiyo taa, a be a tupi la a faŋo karoo bee kaŋ, a ka a fo a ye ko ite fele. Ite mu muŋ ne ti? A ka kuma a faŋo la. I ye i faŋ muta muŋ ne ti? Ala jee kaŋ. Ɲiŋ feŋ saba moolu ka a fo Ala maŋ tanka la wo le ma. Hani fuwaaroolu niŋ i be duŋ na i ye, i ka a loŋ ne niŋ fuwaariyaa talaata le. Niŋ a naata i soto, biriŋ i bota i ye a loŋ. I ye koo dii duniyaa la, duniyaa ye a ɲaa tiliŋ i la. Sokilaalaa ko, taraktu linnasi duniyahum wa dinahum sukilan bi zikrika ya dini wa duniyaya. Biriŋ moolu ko duniyaa, ŋa duniyaa korosi. N ko ɲiŋ doo ate le ye a fandaa, i ko a maŋ a fandaa. Fo tiyoo be a la le baŋ, i ko tiyoo be a la, a ko a tiyoo le mu nte tiyoo ti, batu ŋa ate tu jee. Biriŋ i ye Ala ke i tiyoo ti, a labanta miŋ na, wo le keta. Wa sirtu mawlal wara, iz sirta mawlaya. Moolu le ka a miira n mu Ala le ti, n maŋ ke Ala ti. Bari biriŋ ite Ala keta n na Ala ti, joŋolu minnu maŋ nte Ala loŋ, wolu ye nte le ke Ala ti. Niŋ i la Ala joŋyaa tooɲaayaata teŋ ne mu. Duwaraŋ t'a bulu, a ye a bee dii le. Ala too t'a bulu, a ye a bee dii le. Kodi t'a bulu, a ye a bee dii le. Bayi t'a bulu, a ye a bee dii le. Domori feŋ t'a bulu, a ye a bee dii le. Ala miŋ kunta a to, Ala to, wo le maŋ kuŋ moolu to, wo le ye a tinna Ala ka moolu taa niŋ a taa faŋo taa bee kafu ɲoo ma, a ka a dii a la. Niŋ i maŋ baŋ, i buka baŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Moo wo moo maŋ baŋ, i ye feŋ duŋ tu i faŋ bulu Ala to, wo le be tiɲaa la. Niŋ i ye a bee dii Ala la, i be a loŋ na ko Ala kaarita i niŋ i la feŋo bee ma le. A ka feŋ dii i la le, i maŋ a daani miŋ na. Moolu sikata i to, i ye too dii moo wo moo la, a naata a taa ɲoo ti, a meeta a ko bari ŋa a miira i maŋ i koyi. Wallahi i ye i koyi le, i faŋo le mu. Jamaanoo, i la sotoo daafeŋolu kono, a ye daafeŋolu nafaa le. A ye daafeŋolu nafaa le. Ala le tambindoo jaŋ. N be ka miŋ fo, a kumoo doo si ke tooɲaa ti, bari ali ŋa doo juubee. Moolu ka a fo ɲoo ye, ɲoo daŋ buka koyi jaŋ, ko fisamanteyaa ka koyi laakira la, n ko i ko fisamanteyaa nukundiŋo, nte faata wo la le. Ite moolu, haa, nte ɲoo loŋ na jaŋ fo laakira, wo nte tooɲaa ti. I maŋ Muhammadu loŋ jaŋ. I maŋ Iburahima loŋ jaŋ. I maŋ Muusa loŋ jaŋ. I maŋ Isa loŋ jaŋ. I maŋ Haruna loŋ jaŋ. I maŋ Ismaila loŋ jaŋ. I ko ite te moolu loŋ na fo laakira. Niŋ ite jikita ko i be i loŋ na laakira, hani laakira moo kendoolu te ite loŋ na jee. Moolu ka ɲoo loŋ jaŋ ne. Ŋa a loŋ ali be hawujaraa koto baake. I baadiŋolu ye a kata jaŋ baake. Cheikh Mouhamadul Bachir Murtada Serigne Touba, a diŋo bankeeta jaŋ baake. Moolu be kuma la le. I ka moolu kumandi le. A ko niŋ i bota Tuuba, i ka a loŋ ne i be taama wuloo le kono fo niŋ i dunta Madina. Niŋ i dunta Madina, i dunta Tuuba le. N duŋ ŋa wo fo moolu ye ne de, n ko ali ŋa taa de. Madina le mu Tuuba ti, Tuuba le mu Madina ti. Ali ŋa taa de. A ko a ye miŋ seedeyaa jaŋ, kuu luulu le mu. A ye bankee le bee ye a moyi. A Cheikh Mouhamadoul Khalifa Jaabi, a ye mooroo la bankee naati. Ko moolu ka beŋ ate le ye jaŋ. Moolu maŋ feŋ ke jaŋ miŋ ye a ɲaabo, fo a ka a kaaɲanta le. Moolu ye feŋ wo feŋ ke jaŋ, a jututa a la le, i be feŋ soto la le miŋ siyaata i ye miŋ ke jaŋ ti. A ko i ye a wasa le. Moo ka soola miŋ bee ma, a ye a bee soto i to le. Khalifa Ba, Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Haydara, a ye bankee baalu le ke i kooma jaŋ. Ka moolu sukusuku Ala kaŋ, ka moolu sukusuku kiilaa kaŋ, ka a loŋ ko Ala batoo niŋ kiilaa batoo, Ala batoo niŋ kiilaa kaŋ batoo, feŋ wo feŋ sotota jaŋ, wo le ka a soto, aduŋ wo le ye a soto dulaa bee to. Muŋ na? Biriŋ Ala ye kiilaa soo, a ye i foɲo sooroo la le. Ala nte mansa kuntaŋ ti. A buka sooriŋ sooriŋo ke. A ka soori baa kiliŋ ne ke miŋ maŋ taa wo to, i ye i foɲo. Biriŋ a ye a bee dii Muhammadu la, a ko saayiŋ bituŋ ali taa ali la haajoo la. ke Muhammadu ti, i la miŋ be Muhammadu bulu, i foota wo le la. Hani i maŋ nanteyaa. Mooroo bankeeta jaŋ baake. A Cheikh Mouhamadoul Amine Touré ka a yitandi lisilaamuyaa mu kiliŋ ne ti. Musilimoolu mu kiliŋ ne ti. Feŋ duŋ te musilimoolu kono fo kiliŋyaa. Aduŋ a ye ɲiŋ seedeyaa, a niŋ Serif teema, a niŋ n na Alfaa Baa Haadi Kante teema mu seedoo le ti kiliŋ na. N taata Haadiyaa, n niŋ a be kaccaa la. Al Imam Mouhamadoul Amine, pour que i la bankee tooɲaayandi, a ko n ye ko, a Cheikh Mouhamadoul Amine Touré, a ko n ye moo kende, i ye a ɲiŋ ne fo n ye. A ko n ye n teeri, a ko n ye Ala la moo bete. A maŋ ke ɲaa la. I ye kumoo taa, i ye wo le seyinkaŋ. Mennu buka fili ɲoo ma, aduŋ i la kuu jawuta ɲoo kono. Coocondiŋo miŋ bee ka ke dindiŋ coocoo le mu. Kulubaloolu le ye i daa bula moo kende kafoo kono. Niŋ ite be naŋ duŋ, nii be kuyaa la le. Ɲinnu te kuyaariŋ, minnu ye ɲinnu kuluu, minnu ye ɲinnu wuluu, ye ɲinnu kuluu, wolu mu moo kiliŋ ne ti. Feŋ kiliŋ ne be wo bulu, Ala niŋ kiilaa dammaa le mu. I maŋ duniyaa ke i la ɲiniŋ feŋ ti, duŋ i maŋ a ke i la bayindi feŋ ti. Dindiŋ kulubaloolu minnu ye i ɲaa tiliŋ kafoo la, moo la tiɲaa ka kaaɲaŋ miŋ na, wo le mu a la moo kende fese fese. Bari i la diinoo loota wo le kaŋ. Wahabiya diinoo, kuu nene maŋ a loo niŋ a maŋ ke fitina bondoo niŋ fese fese bondoo ti. Biriŋ i ye a kumaasee diri i ye, hani bii i be a kaŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ waatoo ŋa kitaabu safee kaŋ. Khuturatul fikratil wahabiyya fi takfiril ummatil islamiyya. I nene maŋ naa, i nene maŋ musilime ke musilimoolu ti, i ka musilimoolu bondi le. Wo le ye a tinna kunuŋ doroŋ m be a fo la Gambiya, n ko i ko moolu naata bii, i ye arijana bundaalu soroŋ fereŋ. I be dookuwo miŋ na, Ala ye maŋ a loŋ. I ye jahannama bundaa yele, moo wo moo i ko a be bitaa jahannama. I maata feŋ wo feŋ na, a haraamuta. A moo kendoo bee i ko jahannama. I ye kayira bundaa bee soroŋ, i ye masiiba bundaa bee yele. Alkuraana karaŋo bidaa le mu. Ka kiilaa warandi bidaa le mu. Allahumma saloo bidaa le mu. Doŋo aniŋ ali n kana feŋ fo wo to. Dansoo n kana feŋ fo wo to. Sonkadulaa misiroolu niŋ jaamiyaŋolu to. N na moolu, Ala la moo kendoolu. I be a kaŋ ne, bari m be i labaŋolu je la le. Wal aqibatu lil muttaqin. Ŋa i jayi ko bii i ye programme baa le naati. Astagfirullah, m be daŋ na poyoŋ na. I be hawujariŋ diyaamoo kono, bari i be n lamoyi la. I be n lamoyi la. Sabanjaŋo. Khilafatukum. I la kaliifayaa. Moolu bee ye a je le. Bari Madina ye a loŋ ne kaliifoo le mu i ti. Biriŋ i dunta i maŋ feŋ ɲini. Biriŋ i dunta feŋ maŋ sabati noo a noo to, bee ye i ɲini. I dunta, jiyo dunta, lampoo dunta. Biriŋ i dunta, jiyo dunta, lampoo dunta, siloo dunta, opitaaloo dunta. Wo mu jaahiroo le ti, baatinoo m bee ye a je le. Duniyaa te tara la a faŋ sawoo. Duniyaa be jomoliŋ ne. A be a faŋ dii la miŋ na, a ka wo le ɲiniŋ moolu kono. Moolu barakantayaata, i fuuta, i naata a fo duniyaa sunkutumaa, a faata minnu la, a keebaa kotoomaa, itolu ko a ye futuu itolu ye. Duniyaa buka futuu moo ye miŋ maŋ soŋ Ala ma. Baadiŋolu, bee ye naa mooroo lamoyi. Niŋ miŋ maŋ i naa kuwo loŋ, a be i naa kuwo fo la i ye ne. Niŋ miŋ maŋ i haajoo loŋ, a be i haajoo fo la i ye ne. Musoo te baŋ na jaŋ, kee kuu duwaa i naata wo le la. Kee kuwo tenkuŋ, kee kuwo, kee ɲanta soto la miŋ na, wo jikoo fo i ye. Niŋ i ye wo fo i ye, i be kee soto la janniŋ sinindiŋ. Ustaz Amata. Hay, hay, tenku. Tenku. I te nte limiter la jaŋ. N si wo fo i ye. Moolu be sitiriŋ. Sitoo miŋ ye a laa moolu kaŋ, moolu faŋo ye a loŋ ne. Hamentanyaa niŋ barakantanyaa niŋ taaɲaa lombaliyaa. I be booroo yita la moolu la jaŋ ne miŋ be moolu jaara la. Aduŋ ɲiŋ bee boori kiliŋ, Muhammad Salim, i be wo le yitandi la m bee la, m bee ye n faŋ je. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi.